Дԥагьоуп, иазышәыԥшаа асиноним. Ишәцәыцәгьоума? Аԥсуа бызшәа шәзеилымкаауазар, абызшәа иазку олимпиадаҿы шәлыҵшәадахоит. Уи иалахәыз хатәы бызшәа цҳафыруа ашкол хәыҷқәа роуп. Зан лбызшәа пату ақәызҵо аҵаҩцәа ркаламқәа шьҭырхуеит, рыхшыҩ аус адыруеит. Иалагоит ирыдгалоу атестқәа рхарҭәаара. Аԥхьа сырҵаҩы салалгалеит, исалҳәеит, олимпиада балахәуп, баиааирц сҭахуп ҳәагьы салҳәеит. Иаразнак сақәшаҳаҭымхаӡеит, аха нас хәыҷык сгәы шьҭылхын, сақәшаҳаҭырц иаалҵеит. Ари раԥхьатәи олимпиадоума бара бзыҳәа? Ааи, ааи. Салахәын усҟан аолимпиадақәа, аха ус сахымсӡацызт. Ахԥатәи атур аҟынӡа сахымсӡацызт. Аҽазыҟаҵарақәа ус сара аҩны сҽазыҟасҵон. Иарбан хәшьароу быззыԥшу? Иреиӷьу. Аԥсуа бызшәа иазку ареспубликатә маҭәартә олимпиада викторинак аҳасабала ишьақәгылоуп, зны ирыцшьҭуп асынгылақәа, анаҩс ирҭбаатәуп аҳәоуқәа, аҽазных ажәақәа ирзыԥшаатәуп асинонимқәа, ҩаԥхьа ииашоу авариант алхтәуп. Олимпиада азҵаарақәа шьақәыргылоуп абызшәеи алитературеи. Алитературагьы ахәҭақәа рыла еихаҳшеит, афольклор, атеориа, иара асахьаркыратә литература аҭоурых, нас ашкол программа иалоу, ирҵахьоу, изхысхьоу, аҵыхәтәаҿы иацуп иара, х-темак рзарбоуп, иалырхуеит иаҳа иргәаԥхо, иззааҭгылар ирҭаху темак алхны ахыҭҳәааҩра. Атемақәагьы иаагаз, нас, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәатәи ашықәс зызку Владислав Григори-иԥа Арӡынба изыҳәан атема ҳгеит. Иара убас 41-25-тәи ашықәсқәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду, убригьы ҳгеит атема иазкыз. Нас егьыс зхы иақәиҭу аԥсадгьыли абызшәеи ирызку атема. Аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызку ареспубликатә амаҭәартә олимпиада иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи аԥсуа бызшәазы иреиӷьу аҵаҩцәа. Иалахәуп 10-тәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа. Хыԥхьаӡарала 70-ҩык иреиҳауп зхы ԥызшәо аҵаҩцәа. Еихшоуп аԥсуа сектори аурыси ҳәа. Уи сара исалҳәеит сара сырҵаҩы Марина Харитоновна, убрантәи издыруан. Уара нас иаразнак уақәшаҳаҭхама? Ааи, иаразнак сақәшаҳаҭхеит. Арахь ушаауа уҭаацәа ианрауҳәа иахырҳәааи? Иеигәырӷьеит ианраҳа. Шәара аҩнаҭаҿы ԥсышәала акәу, мамзаргьы еиҳарак урысшәала акәу шәышцәажәо? Сара сан аԥсышәала дсацәажәоит. Ашәҟәы иану зегьы ҳҵон. Убас сҽазыҟасҵон ари аолимпиада. Уаԥхьахьоума ари? Ааи. Иудыруа ҳәа акранума? Еиҳарак издыруан. Иарбан хәшьара уззыԥшу? Ԥшьба, хәба. Сырҵаҩы исалҳәеит, бхы албырхәроуп ҳәа салҳәеит. Хымԥада аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Арахь сааит. Аҽазыҟашәҵоз? Ҳазхысыз зегьы ҳаиҭаԥхьон, иаҳгәалаҳаршәон, ҵыԥхтәи адҵақәа ҳрыхәаԥшуан. Имариоуп, ицәгьаӡам, сахысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Х-сааҭк инарзынаԥшуа аҵаҩцәа рдыррақәа ақьаад ахь аиагаразы аамҭа рымоуп. Анаҩс акомиссиа алахәылацәа рыбӷьыцқәа еизакны ахәшьара рырҭоит, иаҳа ирацәаны абалқәа зауа алкаахоит аԥхьахә ҭыԥқәа рыла. Ара зҽалазырхәуа аҵаҩцәа зегьы актәи, аҩбатәи араионтә турқәа рҟны аиааира згаз шәоуп. Уи иаанарԥшуагьы шәара ахатәы бызшәа амаҭәар шәшазыҟоу, шәбызшәа шәшазыҟоу, иара амаҭәар ҭыԥхықәрала шәшазнеиуа, шәбызшәа аӡыргара шәшашьҭоу. Агәра гангьы ҳаҟоуп, шәа шәеиԥш иҟоу аҿарацәа ҳбызшәа шәшеиқәшәырхо, иара аԥеиԥш лашагьы шаиуа шәара ишәыбзоураны. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы имҩаԥысуаз амаҭәартә олимпиада ахԥатәи атур мҩаԥнагон Аԥсны аҵара аминистрра. Дара ируалуп ашкол хәыҷқәа рҵара апроцесс азхьаԥшра. Уи азоуп лассы-лассы ихәарҭоу аусмҩаԥгатәқәа зеиҿыркаауагьы. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.